tengo dos libros. El primero es Pensamientos marchitos, que es un poemario de amor y desamor. Y bueno, ahora te recito un poema, ¿vale? El poema se llama Anhelo. Quiero despertarme de esta absurda pesadilla y volver a los viejos sueños que me hacían confundir la fantasía con la realidad. Quiero ser nuevamente ese idiota, imbécil, cretino y perro masoquista al que decías creer tanto. Quiero ser amado y dejar de pensar en lo que no pudo ser. Quiero ser tu Picasso y que tú seas mi obra. Quiero ser tu Mozart y que tú seas mi sinfonía. Quiero ser tu yo y que tú seas el mío. Quiero ser tu todo y que tú también lo seas para mí. Quiero ser, quiero que tú seas. A quienes todavía creen en el amor eterno, porque son ellos los que aún estando solos vivirán eternamente felices. Y luego está mi segundo libro, que es Postdata, tú me olvidaste y yo te escribí un libro, y es también un poemario de amor y desamor y quizás de hasta reproche. Y también te recito un poema de este, ¿vale? Geranios. Y es que naciste de la nada, con miradas lascivas y besos furtivos, con el sol y con la luna, con el aire y suspiros. Naciste así como quien recita un poema y este se convierte en su sangre y legado. Y es que naciste incomprendido y subvalorado, naciste en jardines ajenos y saboreando agua envenenada. Y es así el amor, nace eterno y muriendo, nace como quien no lo quiera, nace y duele cuando germina. Nace en días de verano, tardes de primavera, noches de invierno y madrugadas de otoño. Nace cual estrella fugaz en cielos lejanos. Postdata, ¿sabes? Te extraño.